Buli. Mbiamano sana umwanchi muligeria bigitaseni kyandizi TV no gosemera kwane unakobere ko gutwara obuligeria borobia na bigo kwego kelia emerobilio a imigitaseni kyandizi TV nebiro binde nende tokumera na asomorobilio bwese yobo nchereria elinde tabeto kumanya na yagende takorekana ase sekte yo mwanchi muligeria gokwariga bene elinde tabeto gosanga sobwamo ochaka bona iga goika omoelio kondo mwanchi muligeria na bakwenda kutovuatia asinsema chiche mitandao asinsema ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Wewe kana kusangana into ikarengeri kiago gwetira namba yesimi ya 0792192834 elindo tumanya soko bwatia o moroberi kuridi tene kerubo Frida nolio kaneke bna chibi channel yogiria gukira sole asenchira ya bene nerenya nchama Abigail kondo mwanchumuri elia litkulia rero niko turabe to kumurikira imebasokano asensemeli yomuriro ekero muriro beri kugotiboka ase nyumba yago gosaso bonchereria bwago angetambukiro kikeri obwenerete koimokia ntubato mugenita se studio oyorabeka gotosemia amangetangiriri bageri higari abene kumwarigania atomanye na kyakorukwanga yakorukurugali soro ngorwa gusina ndingi keri agokora karibu sana Biamono muradio ito Frida ainde bancho baito nabakwaniriyo ndonse simo tegerete osomorigerete korwa nchempola mecha pola mecha miremo ya yemenene no mwarimu ainde no morisia igona batogo toginya saya kwa rato irobogima bakalituko kunariarero. Okay, asante sana, karibu sana se studio erinde tobetogo sanga no mwanchi omurigeria korende pole tkorere totete tumurikire imebasokana sensemeri yomuriro korende totaraswa mwanchi omurigere namete komanya omuriro ninke biamono totarachi kogendanga omuriro ngentoki Otutaete torore ngumuriro ni gwarocha agete rocha akagusino kabeire kurwa kare ande no nabateri ngino mulisia ndate ko reference guchase egetabu kya okunganya aso okunganya egetabu ekyo isato kabungo kiaye ekamo baka isato kote gutore igoro yo mwaka oriko kwanga Musa Musa ataraji gotumwa agenda bo aria ase ari okunganya baisirali korwa iga kugenda gakona kolisi chimboli echi ngondi echi mama tene chiangarenga kolisia ne cheise biara okay otabanga ino kunganya isato nga Musa nigo arenga kolisia licho lia yedero ise biara omukwani Midian akalira gochase gochibosongo ibero ya danga awo omu maraika bwa monene akamorokera ase omuweka no bweli sase lyomurero yarenge woka kurwa sege tutukati Musa akaligereria akaroranga nonya kiari woka tikiare koyia kere gotu arore nga gabo umurero go jageta matuka makoro no isako enda gosome getabu kyomo chakano nabo yinya sai no nero manyene asambete ase emochoria ko ngakiore korokwa na asambete omochi ase obwasherati konye bwa beiro banene ligo mora igadebetie abantu baye ngatama nengare batama bagayikorora bagakoraki batarachi koekere barure maria na siare to muriro kuruguru gasamba igumuro tari bono chaka ono muriro ngentoki ase litukoriare to kugorigereria ase obwenge osaso obwagare omuriro negento kegosamba negente kegosamba omwaerio ngoto akere ebinto ange bibere gose bitatu negente tokonyora kurwororo oburabu twanyora liberera igaka twanyora ebinto ebya umeranire ebinto bikumana imekoro sokyo umuriro ne ensase ensase ye enyora maguta
na maguta igara abe bintu biri bikoya na bera bamasakara na bera abejinko na bera abamaguta ose bintu binde akare mo ensase yanyorire umuriro yani yanyorire inangoro kwanga the 3 pillars amaiga atatu ayakoleto umuriro usagera umuriro okoraki ogenderera tonyorire nga otware ensase otware gintu kiriye koya na inde kurwabwo embeo ego support ego sira manganayo freedom into ndaisa kugwana nga aiga situatire nembeo embera aroro ngigera jaso mutuo Abdo Mondo salirembe very good yadinga nerebe ko so mondo lenga urusiria mbembe ona mbe yembe teliko konyo muliro boka igotura denga embeo engiya esege songe korukwa oxygen tomako nyore gento gekoyia ikitwaro kirege korukwa sege songo fuel era abe chinko aba mauta eba masakara na kadhalika nobono nkango kitole chikandolo ekandolo elia eko na woka ikone bwate gento gekoyesira so embe yengiye korukwa oxygen omulero oyo ose no ebintu biri bikoyia karabia bwata ne bikorukwa amaiga atatu akogera omulero obaroro neriberera so embe yengiya gento biri bikoyia neriberera karabia nyorire e support kurwa se gento korukwa ensase bas omulero oyo korereki osokire neriye korange korukunga the fire triangle kwaro omulero oyo ekero nyorire amaiga ayo atatu abisirete meaning nga omuliro nyeto yotageti ogendere gokurusia kiakamo rusia mbe iyo engiya so rusia ndo ekoya so rusia kiriara etororo usiriberera murati okay mbia mono sana kirikenda nene twabere tokorera chiduka chinyinge chiko yemerero ngotebe ko na singa chirigari tomenyete kirikende ingi keragera omuliro oyo ganki kerakwe korenta omuliro oyo ga Beamono hase di boli elio ya kegima chinga kinyinge ebintu bikoleto umuriro gobire ebinge ro yitwaro renga ensase netoke lakini ensase ngeyerusia ngeyarwa Beamona soko boli di boli elio na ekeneki yego arabono togocha elinde tosange abantu baito banyare kumanyanga ama NP emechande yenga yekorwa lakini tutarachi guika ase egento gekoreta gosege korete emechande yemerereye igotubwate emerero ao egotoka chinsemo ao igori kwa gori ngaki chidukango yijire chinyumba chiaya ebintu paka chinsana nko yichire miririye ngaye kurwa bono ndaitinye bage maraka bari gose gatatu ritoraro lakini ende tianja akere ase emere mego korwa workplace abuno bakiduka kire no cha office kire nebinde now ebintu nebinge bikoleto muliro negende kamo ngeria toratebe nga carelessness yani ogotachalia omondo nywe sigara ebe no muliro bworo sana ebe no muliro arali kala nyure sigara especially akarensere enyomo orute gendo kiriya tigara korwa se sigara kerikere yelo arimo ko nyisigara mu maitenga muri mpaka mwanyu gendo kiriya bana ganto kolekere gatigaire abantu bari careful bako mindinga umuriro yo nabo baise ko genderera ko rembe onero gendo giko yinkero niribera ririndiro the 3 pillars mondoro murunge ngokorora ko kara korire ayigotire timati sengo igotesi kara ngo igotabakare timanyiti kai gotire gago yerusia oye mitakiyima oye rutanse na indo tacha ono mondo tata jeti anoke alesine sigojera egento kerike nyore mberi engiya yegoje ye uterere yiga ekora liberera ndiro egento geko yinkero kertwaro ka fuel bas muriro yokareki ogenderere na muriro ituchi kogenderera otanyora ti bintu binde bigenderete koyia ikine gende kam carelessness hane bantu baito batari no gojari ndikira gero mondo tajari ai taigare konyora kinatindete igo gutinda kuringo bate influence yaye ikine kama gekoleta umuriro ase
irabe ne chiduka irabe ne chinka irabe no rusana eko chinsane merero nguyere ngo biraro egento kende ngerito kuruka sege songo nga Alson no want intention ogosamba ntu ago sanete ino mubeka nonkorwa na nyarebe katu ago sanna nyarebe ose enda mwamu monta korra nyarebe da utwera sana ando aja ka ule gali alia nyomba ga jengi yake mabana ndoje baso matere ro ga ko tare suti tari ko tiganse ande enda mwamu nero bono aigana biko nyarekana omuntu atake gukora gorushige siomba gose ko revenge ose mu agosanete ose nenda mwamu ose kende ikine kama ni kende aso samba na mangana yogo etanero ka school abana baramwe principle ye maana tindo jinga gotoirere biya ose boarding master ye gotoirere biya ose nabono 1989 yes, so 3 days old. A teacher, a youthful guy, very excited, fast posting. No, now you got the third day. No, I know Jesus, I'm just going to go to Abaisi go ba bete. Era ba be ha. Bakaruoro. Badanga wana mangana atago cha kwa bia. Iko tingo na wadana ngai kona biko nyarika. So ji school merongo se diwere na banafunzi. Ikiagara baetana. Ndoito tu ali more on school fires later. Maete kanda kasini ndio sine ndagira. Ndagira ya nyorwa. Manya barage lakini wa ya nyorwa. Mama tenga bible betumba kandi. Baishika sa school. Ose baranga ingenche to akani unga nduli chiko ibera matemwa munga bira so gutumiria teri school njira bantu ba maite ndu abwate exam oriented neki ya ito ya ko exam ke bwate results oriented engenjo kanyora results ye yorengia is not a business it's not the business of some people including the principals and other people da to shukuru yo mito matiangi na etaka beka chila ini chikaba chindonge mwana ali goeta na ndo mena ba go defend ya mangana yo bondi yanga ndebi ndo bidanga ki gas na bera toke elibuke erete umuriro jinga kinjire to gutumia chitaya je jitu ali ko rwange bibeya osekera umuriro ta yo kuna electricity ye na boko nyora tu atumire je bindo biko rwanga mesuma omusumu oli ese gwaje toka yo tereka okeba ai gogo yobegete jikoni mwaletire lagira mwachire mesa no gendete ko yiyo manyete ndinga ndoki kwa ya terekerete isakara ngato chiko sali ko chinsari oyo eko era yendo keko samba nge gendete ko bororo isakara dia kali ekere runsaria dia gendera ko ya di ko nyora isakara di usine box kwa begeta ali bindo kwa lete na ro kwa nyora nga umudro yo kodeki obeire chinga ngutumia tole bintu bikorunga electric heaters nebinde ibyo zina birale to mulero asenka nege ndokene ngira okena abenga unattended fires oga utite chikoni eli isiko wena nyomba kwa nyora magani ngo sekende se tv kwa se concentrate ororo umuro lima tuno kuna ko ye chingo no wegeta nsemo edo atenga chipila isato liberera yendo geko ya na umurero olia bas yabwata le nyomba chinde no jerende kubwate kana ngaitu arule etogo seretera bunyansi ona oro banyore ngendo kende kya soiro ororo nabo ekonyore kananga umuriro no waruchire gishere nchiro chiko korwa warura abantu bagwaka bure musi ubunduki ga fireworks ebintu biro byamanyirwe nangoje bire byaleta emejandende ase gosekoleta ngakinda keroga ngoleta kiro umuriro twara biro bunyansi obo ngahikuwa bubeka inda debenga kompaganga gebintu bikoya obunyanzi ose binyanzi ose bite bionde bionzi bire carelessly placed at home waste materials kibekireka na chirojo na chikoleta umuriro abune chinka lakini ase chinsana chinkoba
enkoba ngwakere paka yare tumurero ase chinsana basi egento kerigia akache impact yeria ekara yanyorire obonyansi yanyorire amatomete yanyorire egento kende nembe iritwate abanero umuriro koraki umuriro noro ubwata ase chinyomba rinde ase chinyomba chinka ebinde bibi nakire gukwana kare yani chingoba nchirete umuriro chinka oh yes ase umete ngoba nindo 1980 round 88 kuba yagete nkagaria inyumba yarengo yarenge obonyansi we were okay fine nabo twarenge ejiga tokorora umuriro no chitorora ikonga chinkuba na chiro kino ane chinka korete chire umuriro chi school korete chire umuriro chinyumba buildings big buildings korete chire umuriro basi no nyene bintu bikoro kunga chi a bomb ye eise korutwa ese ko chikoribukera nero nabo ekoleta umuriro na ebintu binde nebinge biraroro buna chinka nchiro konyora chiwaya chichi electricity chire so live chire so open kono umuriro uri mate ko wete gotekeire oyete line gete imuchi ko sokera se ukabota geto sokere lakini kero nyorire opening nabo goikororo nyoro sokire ekoro sokire amma mechando ngochere negento kende chi drought ngekitonyiro keke busi murakera omurakera oyo ekero ochire nabona se chinsana sikaria now nkonyorore go se rigena diarori rikorwa segete diacha yaumya nenirigena rinde iruka sare so windy akonyo rigena diarori osengento kene kyari ko sukuru diacha yaumya nenirigena rinde that impact ngoro usiere chinsase ensase rienyore obunyansi boro buomo yansire woka emanya konyora embeo eriengia beko nyegendereria paka nyora kansasa kasinini kasambire kasamna wono ndwaraba muraba gusambira kenyata emete I want to believe ngatari mondo gajina kakabiritiga akareta bas agatongia igo tubwate quite a number of causes of fire in various ways. Lakini ye engine naga nsase nsase ira ruise kebiriti nsase ira ruwa soko segesa kale sana Frida ibiriti mbiare ngaye muriro rekoru nabona kara bana bari kuchiburu. I hope you understand what that means. Bari kuchimaguta mutwe bari kwanda kuarama omuriro gori gwokiwa uhitiraso ogosegesa kwaretegete kwareto mutensa kwata nesasi nefu erbono agandu komete unamato kwabeka asingurugete wasegesa kabisa friction yareto muriro igo those are some of the things we call umuriro na tuabikoreire cheche tuabikoreire cheche lakini yo mwaerio warori nango jibire byareta maafa inde kina arore ngatiga to kwane goro yo muriro bari bategereta ase bari abakumanya ngahobe ina begete musuma kuna asoka ganyorimie ima de kare baro gimbaga beire kare rero mbayo no sei na yanga gere beire ono mondo gare ko beka kabeya muturo gorago somera bebe ye kome toko gebeke getanda anyumba bare kwarenge fortunate ko tware getanda wakabeka igoro igaria watanga tiganda arara karakina bonko nagosoma finally toro chia koira akonyegera limo eta elio mande ya maguta itegire ya gure ya chakiro mutuo ya mala konyole tuki unyage ta maguta ari wero ya beire fuero yanza kusamba nechi mattress rende mbwango chikubwata nakatalika so nakitwara tero mangana ya ndabantu baito babe careful aso ku handle ebintu bikoleta mahafa mbani okay ekara manyana ne gariewe ego regari ni moto iruka se batali indogenda nalo cyo kwana semberere gocha se chinsana abatali ko bagotara umete exhaust pipe ye gari ko yogete ko yigere okay nakara weko nakoyia egari yengo etere chipara chiri matinjiri gote kasana kwanya robo nyansi mbomere taria na ya ta igari berera liria ya kwata no nyansi boria ya no gusamba kini gari ya kwate uchi ono abantu bagocha nki
gikelia kadhalika kadhalika. Okay. Yeah. Kirinde Paul tobeto kurigeria chinchira amirira abe kegucha. Omonto kwarorire nga orosana rwa yira sigete enyomba ya yira sigete nkyo bene tokole. Probably ndara chiweka igabwo yona taka tororenga ki umuriro gotoje konyorigereri nga goro mubiri ukaigo ndobese konyorigereri from the bad side of it no romuya umuriro yo umanyete umuriro nomuya in simple terms umuriro nomuya from no anyankororire kare mato umuriro ngotume ko for cleansing no na kare ko rabiri nkagaria cleaning na umuriro ko leta ngatihambe ko umuriro line sambe ubiye umuchorore kane biya numuriro ngutume kore as a communication ane chinga kichinkoro ekera bantu barote banga gusene shere ne gara segete karoma tamana ni garenge igo egento bare gukora communication igo bare gutumia umuriro numuriro yo igo kororekana gwetira se erioki igo tingangwanire ase obwenge nga ntobwate chinsemo chingiya cyumuriro totaraji goikaso ko control umuriro kurukale paka boniga utume se korosi ndagira by the way nyitubwate umuriro ngo twara amaje twarogosie twarekere gendo kuryotagete lakini umuriro bore kare ntwagara twakina twagasabira umuriro tumataye na kare wakina ngwasa umuriro wakabekera obunyansi boriga kwaimokere bunyansi umuntu muzo kwanga myoko yo tare atomuriro asomara kurwenyumba kwa minyoka to ikawoka no also no murimbo libwarenge na baragwara gogosi umuriro wateba umuriro yo ntaminyogati tobanye tinga ngo yore ndengia ntaminyogati umuriro yo cyangwa akirende ni short umuriro no bwato byabwaye era ogotumeka ase okorosia endagira no muriro isubana unabono igonga gerete koneria I am believing asaria uenda ikawa ne jimuni yarengo timanyiti lakini nyumba ye asegete nere yakwa de jimuni ehiko lya nyumba igonga muriro gutumekore ase womi ase okoreta liberera ase nyumba bantu bamete ku Eldoret chinga kinje chigwe kensere very cold nabone ngokinere baraton yalia wale konyolenze yani kendete abakoli gazi benseria gato agiro konyoranga na ara aseti chinko akarose chi shelf akamaguru aroro akabeka chinko muriro bono gokuno gwoka elinde abantu banyo liberera muriro utumekore aso wokia emesuma osejita chinde chonzi umuriro ngora osori nyama umuriro ngutumekore aso okworora bye chuma chichuma elinde richabwenera wajibeke shape elia otagete umuriro bwoka ngora osori oreto burabu oburabu ono buratumeka se umusuntore nabona gara matangale nawe anyarekana chikona njirororo light yetari goika nabo umuriro uria ogotokonya ase asokoleto burabu nginje kabireyo na chinse monjire karotete ko chikokolema nabato gutumya umuriro asokurabia biba okoleta abantu batikokoraberia nabo koleta umuriro oyo seti osamba asaria enderi ubiye gutigara ebegetigarete nga nigere enke egendo kende nata yabakarenga umuriro nguru uri sigino osengo tumekora se chi communication na ko tebya abantu nga gendo gete tigara segete sikuisi abantu bamuire nganje nkokwa mogonzamba cremation timaite se kwangali madai ga sambe tu mo jaji naro kwete chusi ore korokunga majanja gata ta nje ndo mokora in short emebere ngotumia toro muriro asoko samba emebere na kadhalika ebintu mbiro bigutakiru ko sariwa no bono karentu agatwarire poaching no ko beta utatakiri no bona karo to kuri chinchogu tutagite maina ali abo abatu ko genda kwa beta lakini Afrika kwa tatakiri bona ngakite nindo moi urenge president igate betenga gosarie binte inende mbiche birora kananda ga twachire ko ibungira chisi to bande baganda baigora baira bibeko muriro
omuliro oreta ogosaria ebinto biri erinde erio mbichiko naende kona gokoraki naende omuliro ngotumeka ore ase okorosia ebinto binde bikoia gose bikoreta omuliro onde buna amakara igo omuliro ngotumia tore twayeroseria amakara erinde amakara ayi nara atumeka gochimoino omuliro ngotumeka ore gosambwa bwokigwa ase gete goseri ching'iti nobono bantu ore omenyete ensemo karibu nase mbuga za wanyama togocha kolinda every day ikona bogotumia omuliro ekere bwogete erinde erio oseria ching'iti chiria na other what other invasive gose ndagiro ke chipesti chinde chirororo nkore ngoteba ng'a omuliro noro ngotumeka ore ase okobeta nokounyia gose korigia ching'iti gose gokoraki now mwaseti omorera etime eye tari ogochiseria etime eye nogochirete chibe ase morachibwatera isi mwabeka omorera ari mwabeka omorera ondaria chigochikoria aye obora kuboria chiata maucha mwanyora ng'a bona chigota maucha na ase more igo ngotumeka chira ase okobeta gose gento tokoroka ng'a hunting now nomanyekere wrong ngotumia tore omorero ase okoria chinchoke yantumia kegusieki okoria chinchoke ningi harvesting yani koria oboke enchire riteri endonge lakini nende ngongo ira tore omorero twasamba chinchoke chiria twari bono genga ng'a oite ng'ombe onyora amaziwa lakini manyanga maziwa yanye ng'ombe kwanyita yakwa turuche koyanyora mami. That is what we do and it's a wrong method of harvesting honey. Kirende ngotumekere ko ratokoleta nonye neta samba riokiriria gatu ari bekira somotana gori komeki chi njoke chiri chaba docile kaja very docile then there you are. The aim is not to ban lakini one of the results of omorero rioki na twatebire konya dire ase oko koria mana gosoko korio eboke omorero no muya sana gutumekora sokorosia magena yo kwagacha bricks matafori ekora nto kunyara ko yarosia anyigatakira rosi kwingeria without kutumia omorero omorero no gutumekora ase chi endo tokoroka gento kiege chi ceremony chi sherehe koigore bantu batanga bonfire kera dora matanga omorero orio ngo kipura abantu nonya koreta warmth it is a sign that there is a ceremony that is going on so that abantu banyora information yeyo nebinde no omorero ngo tumekore ase koros ebintu gete unabona machani chai biberera konyora tole source of heat kurwase ngorore chi factory chiko uremete chiaira inde ya chikokora otumekase go process ebintu bnechai tumbato ebintu binde bono na bona takante benga ikinento kiamana sana so murutu basakorora kananga umururu yoka kobwakire danger osenege ntekebe no yatumanya ngomorero nege nteki yana tali bono giachaga una bono Jesus was God communicated na Musa through fire. Edwada bunga liraika ligajira likaumana na Musa wendera sege tutuki arekoia lakini getali kwaera. That is etukunyirokanga ebirage byanya sae. Egara muriro to gosamba se na ndebe ya saitaya. Tine birage ekema se birage biribia byanya sae. Oyo mto Frida ngati na bongora ikeli abu ase obuya bw'omuriro bono nkwabore tinga omuriro kero chire ngikebwana tegekorwa lakini tutaraikabu inkiye kogera turigereria mangana y'omuriro ase ensemo inde effects chire chimbe omuriro on the other side turimia onye kogotumeka ose kogocha otari well controlled ikina kikere kiamana muriro no muya in every way no muriro no mube ningi yodaga na gasomire wanafunzi bane abandi nabo bagondo kwanga windi
Wind is good, wind is bad. So fire, fire is good, fire is bad. In other words, umuriro noro no gwado bebwaye, lakini gonda kebeke into 2 or 3. Muriro koletore obube bwogwa. Muriro gona bokoleto ogwa. Na bono eskuru ya rekoro kubombolulu. Nde alikuru kwa Changuli. Changuli yego toka Machakos. Ekero mulero ochete as a dormitory. Igo sambete dormitory yere ifakdiembe. E dormitory ne nyumba tokoro kaji infrastructure as a school amagacho. Ugasambe nyumba elia na ekero go sambe nyumba ukamanya gusamba n'abana barenge ime. Asi kisukuru ejibere ndoma edenga yama yaba yaruseti abana 57 actually 67. Ikamanya gusaria omuchoyo ase nyumba iba amenyete. Inde wobonde mbulinga nko maiming no gotigero mondo chi nga kitorajiroke. Injuries. Umuriro osaria infrastructure. Umuriro osaria obugima. Hani osirio megi abantu basirio obugima. So there is property, there is life, there is also remaining injuries. Kara abantu bakora investigations bagatebanga umuntu gayete 70%, 30%, 80% nakadhalika. Nindoje one of my fellow students during summit akomo 1983. Ngacha kumumira 40 years later. Nkamurigereria ende murigereria lakini era bandoje. Ndigereria nkamanya kweboria oyo Nabe Witi. Alikuwa Elio Witi. I'm sorry, Bwana Elio Witi. I know our colleagues will send you this thing later. But the point is, Witi igarenge a science teacher. Akaira abane laboratory. Akaira abane laboratory. A mistake ye kaba explosion egaoroka ose kaba se laboratory. Omuriro rurwete se gas. Abo so yato gusubwa Elio Witi. Elio Witi since then lost his shape. Ihore na butogo tigaruwa tie maba enga kitoko ka sexuality. Majeraha. Digo ebine bintu binde bire ebibe asensemo yumuriro. Kwa bole di swali yete. Gininta etente benga. Other than that, muriro na bora atosarerie economy. Peki usari economy. Ganda gikomba. Wana ko muriro bere gikomba. Kabisa. Aino mutangazaji. Either whatever the cause na bere abogo sambona twateba. Lakini umuntu gachiete gikomba, no aigorete story yae, akoni bikoroto, akoni whatever. Omuntu magojo ko muriro. Economy at individual level yo montoria. Abantu mbaro bakumu depend on bakumu tegemea. Lakini umuriro also otokenga ni woga kala soro sana. Osambole mete yale goja gochweliwa erete economy yeito ebe fair. Osakare mete liya yire. Ntobwate ecosystem circulation yembeo. Kidogo debiwa. Ambengi yane mete kala. Air circulation goto danga bad air yagenda carbon dioxide there emete yanjete emete iriya manya go process photosynthesis ne binde yasokia mbeo iriete tagite kinya senti mwanya bando na rodagite go oxygen. What are we trying to say? The economy can be destroyed. Uhetera soko yiwe nyumba, uhetera soko yiwe biashara, waboli yore amangana yejiduka ne biashara na kadhalika. Ose uhetera se oro sana kuruwa ire emetenero ire important, ura nyore ya asiriri. Other than yemete, omuriro yoboro sana ise gotoka noro oba. Chingiti ngo kujira. Beji ngiti eji, chingiti mine tie jinyero genda nisego segento kiek. Igo mine tie wildlife.
chinjo kunojire simba nojire akadhalika nebinde byumate in tourism ngoreta bile a lot of income mada ba Africa kusaba Kenya kusaba kusi we are not embraced ndora the importance yo ora tumye chibese kuruwa enda ngakali kwa ndani moyo orphanage sengende ora chingiti yani we have not spent but the westerners aba songo ebabuata na annual savings awada banga by October ekerenze yabe kali very cold ngoba ko under the tropics one of the destinations Kenya ngibauja kwa Kenya one of the things bauja kwa Kenya neji ngidichoro sana kabisa other of course ngora ba culture baja kwa culture ba Masai na kadhalika yani to we display tumese kwana kwa Nyahururu alia bakawa ikoyo banzi ku dress bura ba Masai and we admire them kwanda kwa kuchibicha na warabu na kadhalika lakini manyo mondo waka dali culture yae yako birie atagete ko whatever of course irendo molero wetera serio kintu atebanga carbon monoxide negende besana because there is air pollution na diro boma te koria yire ori kwaroroba ne karori arorobire embrace gutwa igonda dogwa na igoro ya soil erosion ogo osibi kwa kweli roba gusoko sali kwa kweli roba ekisa umorero yire as much as yego tigenge ndo kwa potash tage toga ndo ligeria ase tu asambire endo no mate endo ya endo beninge kala tu alikuwa ko sime ko bali ko tu alikuwa masalia na ande tu aga tu habosa ehubiri tu anyebeka bona kana kwa yesambire inendo yeah asa ali wasambire te ubieria akala wasialira bali ndete nyengwa na korora ogo choko endo kale comparison alia na ali so mudro darenge what happens asa ali ese ehubieri wasambire te obori nyona uoro go boko imuka bwango sana than the rest ngikiane ngoro potash that is positive okay lakini the negative side of it ekera diro bali ayire gori kwororoba number 1 microorganisms ibintombiro bisini biko diro bali na kwa fertile obigukwa namba ya kabere diro bali aye negaro ri ayire ya ororoba ya gusua embeo osenga kitoranyero kembeo ku wind bono not air wind is air in motion eise gocha with the strength that is there yakona diro bali number 2 esa uriyo ororobire no ena mache andonsi ise gocha ndaisi sana iko I'm talking about obo bonde bwe go samba gosomorero no koreta iroba riororoba erinde diaruororo ria ndaisi sana riko genda erinde mechando ya chororo na egento kenda so chokole party iyo ne ringa it can cause health challenges health challenges one of them stress nago example noyo minta yete ekora shape area tadiera bwate ngo siriare kieni kiaye ekore kieni kiaye giasirire it is very possible ngano eno mongo ri omwanjete karare biya tumanye digo sembia baba ise kwanza go think again ekora ameachwa na gendo kieke ameachwa na makofu yani shape ya change umuntu utigara na trauma especially anyobete saved from a house igagutigara no gukumigoria especially ache kumanyanga umurori go sambete nyumba yaye not by his mistake but by umuntu date kumuita egento rike gutigara kyamuletera health challenges stress trauma yo nebinde kono umuntu utigara karwarete either uhitira se jibani kiria gusamba gegoria ose as stress umosiririe shape ria ya bwate but the way you go and see maybe men may not wonder what is so much a lady aise kubori kunga ebenko yikware rero totebi ngo nsemo kyo tata keyi one of the points ara totebi ataganie aye lobosio
Ega robo sibolia ndio kitu kila maneno. Lakini yaganye no mubironde bako beka chianga eba na amani. Bongo dress buyego ka yo nyenye ko yedora nyu marende kwa letro muntu yo garaje kuna kudisika bangu mako. Ngoli romo ngone ya. Lakini you had already done what? Made a decision. So ngore ngana ara kwanire obo bebwo murero obo yabwo murero murero ngayogorwa iko twakwanira nga ngusali oremete usali chinka usali chinyomba usali whatever actually usali obwamate ekora kwarire nga nane sukuru ali abaisi bali basambete tiambaro ka baisi obwamate bolingo cha kawobole uyone mwaritisha no way igole ndo yo minto Frida abota eta abantu baito bamanyenga omorero ngiriyendokia omorero negendekia kintu yoka getakeire no kurendwa kabisa taitora bateraga utrasaso mutimo kama kayo to kuira nanto beto gusanga mange myemo no sano manchi muliye bitaseni Kyandizi TV ani gotoga nete gusanga imeyo murubiri obwense yo bonje resto gendete kumurikira igoro yeme basukano yemerero ningiya korenta ensemeli yo murero na ndi nakitora beto gutanga na makwali aberega korento akubwatikana no gutibuka ku murero asechinsemo akondo manchi muliye yatora sio mechi duka kayo goto kuira nanto beto gusanga amange. Kyandizi TV obwansu bw'omuguzi. Garnet Electronics niko bakoletere eofa yili kusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibi kati ebintu binde aseli kuli lyansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera obonchirya mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igati ebintu binde ebinge boigo ntubuka tumurubulyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asumuruliga amachiko namarago kubwatiwa niko bagutuka meyo mucyo kisi asenyombe manyekante buna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iye nedukore igene ase bintu biri bigutumika estima aserigurire insekegima. Kisi Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobokoreri au iryo koenekeria afyenkia ngurobarobokoreri buno koringorwa maisona koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF Minute Liaison Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance National Police Wose Prison GA Insurance Resolution Insurance MTBA Trident Insurance na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka Samagacha New Sansoram barabara nesteje nene yechigari egoroba entangani. Asamanke bakire simi wetrase namba 0758770764. Kisi Family Medical Center, your health our responsibility.
supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakira omurubiryo bwokonie ebintu ki wholesale buna maguta yugo karangira chinyeni obusie bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers table burners toaster ovens na microwaves chi dispenser cordless kettle washing machines n'ebintu binde binge no bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Supermarket ya Kisii Mattress irime yo muchobusongo nigo bono ya korenteire ebintu byo gutumika nabo igokonia asiriguririanse nabo igo bikoniwa asenchera ya wholesale buna maguta yichinyini obushibu kuruga chi diaper ni chi tissue chi sabuni body oils ebinywewa esukari nabo igo bikoroto boigo nkonia bare ebintu binde asenchera ya retail byo gutumika nyumba bune birogo ne chimesa electronics, chianga, chinyange, chibagi, chicarpet, ebitanda n'emito, yaboigo chi pillowcase, mbabuate office furniture, cookers, fridges and freezers, table burners, toaster ovens and microwaves, dispenser, cordless kettles, washing machines, nebinde binge, batalirime yomu chobusongo, Kisii Mattress Supermarket, the only money saver in town. Ne ano mwana w'ekyanga kya mitumba kira ky'abaana amu n'abantu tabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabali entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RB and Family Bank. Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate ebikoroto bone gantu introduce ebikoroto na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogoja sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kare wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntonetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere kare botokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo asene mbere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesi minakobeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia gosekogendrea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Byakigima omwanche omuliyeli ati yankwalgania sentunda ya kabere na nde yo mwaeli asomurubili obwense yo bonchelia stogendete gusangana mugeni itase studio chinga kitogendete ko mulikera emebasokano yemerero ntobato kumulikera manga sentunde ntangani asikondo mwanche omuliyeli asentunda yigantete ko kwalgania ekero turabe to kumulikera emerero ase chiskuru metenga chiskuru tobeto ko ene kiasale nene kubwatkana nemerero yaberike gotiboka senseme yo kerekende na bukora kwanera ambia mwana mtu Frida na inde bategarali na bali girretie to ku bali gan back
twataka tukwanire igoro yemerero ase school kale ntwarigereria zichinka ase biashara ase chinsana chipara na kadhalika onde tetwarigereria igoro njeko ase olindo mwalimu and to experience some of these things na rego cha kokanturigereria emerero ye school na kuamana twamanyiro omorero ningi twarorire obusaria bwaye kibono twataka turarigereria nga inkibori gekogera school chia sambo a document ya roseti we 2008 na serikali asewethera se ministry ya education ina likalonzo msyoka barenge chiofisi iya rigireti goro inki gekogera emebasakano yemerero ya ase chisukuru cheito bantu baminto nabora akumie karo na korikarigereria okuminga heke na karokyo nkiarenge gekogera omorero ochiche no wono nkwanega a principal otomiri kuna serikali oretirwa ase esukuru erekenyoro kwamanya konyoranga pengine school board ose ekenyoro balia babwatani be school eywa bale yangaria mbarenge no kugania ngango principal ye yacha aeva gudiale lakini baate bangeye ne sukuru ereseita na indu tutagete omwana ito abe principal kwame yakonyoranga abantu ababekaniramu banyoranga enjirengi ya asebarabu yoko seri omonto oyo loko musambire sukuru ngakito weke sukuru bantu bali kiregaria nechi watchman na baito Number 2, abana bakuje sukuru elia na baito. Number 3, suppliers be sukuru elia na baito. Ikona botogo twara access. Chikuru bwe chance pina gwane chamanya kobanda ajiroke. Timatiri tanda tumie baiwana gosalia. Tinda dikubaruka fools. Ego era anye kinde supplier mbwata access to the school. Namanya kobako ni visiting school elia tabaselie principal. Na hani nonde supplier. Mengucha konyora chibasa nguli. Nongo kolega asi uno watchman. Kiko nyale kana imbe convinced nga can be used to sambe school. Nondo mwanafunzi ngakiko nyale ebintu mbiro konya tutali kuligereria. Basi igo ngenteka mogeko gara nege doga clanism. Kiragere esukuru esambwe. Eri batemire here there about kwanda usene ministry but go unity principle e principle ne principle ntu amredire. Clanism weye bantu bagwatirana bagenda basamba esukuru esukuru nabera asambwe gotere sabana boka abana aba nabo bagwikaransa asinge njo bali standard gete ya adolescence ye age gete kolanga likwa bakole so short lived aganda kasini nikagera batabe usunu mwanafunzi oyo mogosa oba punished so seri ujisobo na ndo mwana yuga kwata a lot of influence wana banda badanga so and so aliko seriwa principle na bantu banda badanga no this is a mistake janda to mwigoli unaso kaiga abana badanga bono the only way to teach this principle no go samba omuchi iko peer influence abana bale ejigete nabo bagocha banyoranga there you are. Number 2 or number 3 lack of concentration abana mbaroro kurubaga chiete school FEC yakani lakini bana wasoma abana wame wadengwa next week amatemo mwana utarasoma ebe ne cut ne ndo kuruka continuous assessment test ebe it is the end of term mtihani ebe it is the national examination abana nabo bawe kalbanyo amane nana kusoma mwali ndo chengo cha kugunde we must look for a reason and the most use koligereria chisukuru chinyinga chiko somo chiko sambu chidomitory chidomitory echi no konyora chinya sole jire no konyora no ene bitabu bya masomo bire na kadhalika abana badenga bane to kusambaga eko rembo tuko to samba tuachitere chino chicheito chiyete that is why we have performed poorly endo gende kegocha na boera nyari kanenga ama NP the leadership in school is one thing maita bantu bali bagukiniwa amsore ase bali monde garrete gose monde garrete bantu bali bagukiniwa kimagendo
ekero bono wakini ukimagendo wanyoranga igairiro because I could depend on somebody ate banga umwana uminto kale teacher service commissioner on tumete gana ngento ngene murankwarere bakukwana opening ngento ngeyo murankwarere abantu bagejigunga haminto umwalimu oyo tali go deliver as a principal tali go deliver as a subject teacher tali go deliver as a boarding master na ndo kumurwania physically ngitokora doko vege skuru muliro inde tora side kutogendeka ayanda mauja ko na kubwatiwa skuru nere na lenge ganda tukwaranga igoro ya drug abuse abana bakutumia chinya sole nebintu binde amarua na kadhalika abana kali bakali koigora usene ji half time usenge ntoki omwana uichana amarua omwana uichana chinya sole na miadadi mingine abana bakamekwenda one time a dormitory bakabochora asinale se ceiling asabe girega engolebe giro chiro to wetera kuchigoro gari bana beli kana bagenda banye ni yabwate kemeko Dirijin saki aberi chia preps ya elire osetara era bande bakale class baso amalia baso ceiling baikaransororo because it's also another one cause kono kuma kuna konyua paka baika se bagutinda pengine kantu kyanya kali kurusiko nga usinu mwalimu ole gotara ati gemerereria nikinya sole jabo baji ute ceiling iguru by mistake so there you are muliro bwata ose because of the influence yoko nyoko kono mwana ka kwa kende jones oseti mulire gento is not an issue kwanya oranga ekiale tro muliro as a school na ntuanji tendagira timata mwese wasomete usengu wasomete skulu reporting kandagira na nganto kamana sana kala kanyama kakale yomora nyorora agendo be rusino ne uniform ndo na kabiri gatatu kabisa one ndagireye aida irenke in terms of quantity ose erense in terms of quality abantu mbaro bali corrupt either cooks storekeepers or the principal himself Lima ete principal ya mo ya kagorire amaguta ya gore chibando ya gora gentoki binde ko biri ni gari kurukisiga bigora atera boye yata nubike bya magande school so kitambo binde biri bike school ya bere less ona bana ko ba komiti buba koruga gose nanyene abakori gazi na babuka bako gora bone ndagire ya toka gerenke abana funzi ba uchikobori ba bori paka barosa bada bone ndogora tokole dumuriro tobekasa inde togende tokwenda ucha ngento kenengere ngaki fear of exams to aikwanire but there is also the issue of poor examination results yani esukuru eyi arauna yaga begetuo yana ko improve omwana utageta asome kwani oranga bono intukero omwaka tail kero omwaka tail this can also prompt people bagende kusamba chisukuru Nesukuru nere umuriro rache abana barasambe asengencho a principle ya chororo atagete koleta umwelekeo mpya but the way of doing it that is the challenge na bono skuru njiro rokonyora pamanyire nga they are ever number one in the district or sub county or say county whatever lakini yenjira bale gutumia kaba number 1 tiyarenge ndonge umwalimu wa chororo utagete products abana bagosoma who can defend their certificates wanza kuchenja otebaga bese jina kai uli mwaka changire elinde bible bachangiwa examination supervisors baewa oseki yangu tingo makinga osenkera ororo na nini ebinde ingo ngwe bikanda baka nek ona principle icho already tate kukatisha hii na beko nyarekana those change of whatever create challenge nindo je skuru tu arenge 1984-85 sukuru hii abwate chiko na elimo kwanye lialengo ndiali kutumika ndani abanafunzi gotorabu oyigo some oyiguto some na kadhalika bono ekere tuaruwe tororo ne principle yiwe karuaro abwate the following year ekatebanga students cannot have it all freedom people cannot perform so we must have preps supervised we must have weekend classes supervised we must have teachers must teach akataka koleta mwelekeo mpya wanafunzi walienda wakachoma hiyo shule okay the method of punishment corporal punishment umede ya erete boni ile principle to kanere utumia amangana hiyo na barama another point ira gero muri sambi school is poor relationship
between the school and the community. Na kipwa relationship iraje. Nindo je school geta segete. Asa mache ba kurusia chi pipe iko chietete migondo ya bantu. Lakini bantaba ba go chiroche elsewhere. Pakatakalenda ko tebi school ngakini ko mwe ko nyara moko nyole school ama chibe school wa serikali. Ntumutare ko tarwa sheria tapu katia rende migondo ya ito tena mo goeta. School ne board. Manyanga board na banda bange baba na beke nyoro. Bakaenda bakakana nga ntua mache tu aleta toire school. No mo geti waito mori ko ta mepire gatwa akadalika. Such things, poor relationship between the community na school. Na bonero ekoleta abantu banze ko koreki. Kuangana na kusamba ase kusamba kento keke. Kusamba chi school. One kana golden na ikire igago. Again, don't ground that then kwana na this is a reality. Fear of the leadership of the school concerning ministry officials' visitations. Nginda kibeke. No matter ngabale mumbale, accounting is a problem. Yago tebie basari okanga go nangale kisumu dangeli kukumi. Tali ko sai anything. Ose ebitabu ndu agora. Ole dari city lakini bitabu mbio. Bona kada ba kuunga supervisors beji bes. Akitu warwa. Auditors kurwe ministry ngo tarabale. Onyo ale sukuru omore egora ntaso America kidogo komanyango umuriro yo kayo chakerete. There is a way you can know umuriro yo kayo chakerete na yore kutembea gucha. Omuriro ochakere accounts office. What is a big question. Ngikiagara to muje umuriro ochakere accounts office kuruge rungo liko karwo Mori that your Rabago at of J school, that your Roji gas J school aside, there is a big question. Yagonora, administration, what a financial queries, finance queries. Now Bago Samba, administration office. So that is another reason a school was Ambirwa. This Ambirina Bana, Igoya Sambua, Naba Koriega, Siaba Yene, Baba Nganga. Toigule ngoja kubwatu tole bako ngumbura akitoka ngakinero cho office chia yete Nairobi county kale chia yete chia jakete business office business okay it means money chi record chigasale kabono na kaloza kuburi tanga by the way we are our things ko yete okay ngorwa goyo mitona kutoka on the next thing tosa sense mona kyogo detecting umuriro nora sigete very good bia mono naenda series wali yakima ngakiora amanyenga umuriro aida atanyorireka useno le urosana gete nole skuru na kadhalika ndugwate chindiketa ange ibere isato inye gojo kwana so wingi sauri yechinsa egende kamone ryoki ebe ne chinsa na chi forest na bakore ryoki kali gwokase gete na ukomanga umuriro wabeira because it's not normal no umuriro yo leta na bara bari usamba makara usikende egendo kende ne liberera Obanore no muri nyumba lakini ubunga liberera lya big says beyond what we expect na liberera lya kali achire ngenje inota kere kotabuka umanyanga nkikiaba egendo kende igoro ye liberera bana bako ndo kwana obwatena no murango o feel with your outer part of your palm you feel it a temperature ngere beyond na boko menga umuriro ngo sambole from the other side anya to gutimia so murango woka obwate HB ose lock na beko de inga ine indiketanga umuriro nora segete now liberera lya danie yo na bora iguliberera empeo yeliberera egoche room yao nekine to kende kirago tebinga umuriro obeire gusinole asegete erumu gete anyeterieria yao ekohia bona se building also smell ngakidonyeroka obotio kugete na wana ole erumu gete ngoyie kale ose asegete nyene kisukuru ose no rosana gete smell nere obotio kugete bora jomanya obora buno bwe sandus sandus ye insikaria babe gete muliro siko igoro ose nesi uri kwebe teriko
ya yire paka bono ya beire ubutyo kubuguru wano kumenga problem ya beire asite abuna asema ngana ye nyumba nege ndokende na we atoke goraire abantu bakarisiko barorire ryo kibuo osomorero le ebwate ryo barabuwa banne sana buo nege ndokende kera gotaingo morero beire ryo gikurusiko abantu barake ryo gikurusiko maito gukura gokubwate chimining awo no muntu okure nekyombe kyebirwe no mukungu kale goitwa no musaje goitwa osene muntu abera atakiti para ebi byonse igo umusaje kera goitwa ngokura bana umusaje nabara itwe umusaje nabara ale makule ni zira ngo umusaje kagoitwa ndio kumwita na rogokura awo kobonya lakini manyanga ekera tole very careful na huko manyanga mukungu ino wanyo gukura kali rogoitwa there's a way you can do that. No, you wait to go mango yere, nero goitwa. Na number 2, mbaro abana leto goitwa. Number or goitwa by accident on that day. Elio iriabo also very different. Kabisa. Wana soju ukora ngwa bole tinga rende. Akitoku renda nemerere. Kabisa. Iye bwate chinsemo angeinye, akimda tukora kwana pengine ibere. Elinde elio Torolenga, what comes next? Piamono, toke tu ya rigani, yoro yemerero, and to manyanga moroko chile, nakita opera. Now, whatever the last time to Arengang and to get data banta bange in 1998, the cooperative house bomb blast. In the gate banta bange nebirore. Ebirore byari go fly because ya bomb kwa ya agete ga shake nyombelia bonde ebirore byari go fly from there ochanse bonde ngendo gita banta bange ne ebirore birya inga gita banta bange people in Kenya are always curious inga yese yako gakurwa noko mnyogo mukungo inga yakale wako urwanya weitwa atota to mnyogo toko minyoka tamakona that is not the worst part of it manyanga most people run there lakini batakuwa tu juice na wakonya so umuriro tutakiri kuyariga ninga obeire go to help when you are sure you are safe manga na no mwano nabako yira nyumba ko tegerera to tegerera di that you know to save your life fast be sure you are safe otara agenda ko save na bana nyaro monto gule usire kesima ogule ga minto na gule kesima nkonye what do you do usire no ane ndani you don't know how to swim lakini uta to run there uchiko mokonye omo kumwenzi igoma no tata kante benga kerenga ki Tole wherever tole ebe mbuo ebe is elsewhere kana go jekinga elioki mate elioki na lolio ndibwate different colors about that very clean ida abe kusine elia maguta ida abe kusine elia ke ko those are different types of fire ebitota kwanera yaboko myanga lolio na maguta akale ko iya use mondo sambire amasakara yeji bando asagete ose amasakara yakale usambe sukuru asagete gona boko manya so tiga always to checking again elioki ngairia imoka korwa kwa balat ne nyumba y'umuntu kale koye ne sukuru ekoye no muntu kale usambe ndobe no muntu okoraki obe alert lakini ase bali bakwenyara onye nase chi building mbabegete sensors smoke sensors, heat sensors na kadhalika. So there is an alarm. Egocha yago shonga there is a problem. Tari alarm ngomuntu ko ibagare gita. Ne alarm ngomorero o gokira segete. Kwa hivyo you have to be careful. Engendo kende ngeringa ekero morero otogire ngobeire. Tutakeire kwe aligani. Ekito tabwati asichinka. Nonye ne chiskuru chinde jinara darere skuru. Tuliko nyora baba yegete ndo urunga fire assembly point imeti usema ndo yibwata fire assembly point is a key area of fire control or fire fighting process omorose kutubuka imiga igaboniga timati freedom ngoro manene ma at this hour
muliro benga nova etoke na yura manene ma omagori unga today at that hour abantu malenga balenga in the compound no I do not know because you are supposed to know so the workers plus me abatenene libali na bamete ko eboro mutenene libali gwenda komanga between this hour and this hour the expectations bantu bali kutoka banga naiga so that when there is a missing whatever na umoko man that's why the fire assembly is very important ekero muliro baire a fire assembly abantu batakiri komyoko jo but the people mbaro baranyole muri getenga fire assembly point lakini mbama gemini by the way mbaro batameti mini so people need to be taught again to kende ntutakiri komyanga in case of fire ntobuga the fire exit point no bono muri raja timati zinga ina roje mirango ga mirango nirengere rumwe yeah na aronto ta dere go shonga in case of fire nguchi atoko minyoka toro chinto bege tari fire exit beautiful I'm very happy with that there should be a fire exit point or kere skuru kere chinka na kadhalika na ndicho obisi lakini fire exit ndoligete ntomanyete bo ekora nyitore gaiga abantu 30 toikara nstemi yiga yetu ararira no tokumyoka gocha abantu mbasomirie ngibago soka ego mbagiro mondo atageta bese all of us we shall go and hang there nada tu hangiri arigiro mondo atageta soka tuanze piga to goya anyway so people need to be taught ere ndokende ngeringa toani shuenga fire extinguisher bintu biri bikori myumuriro birikire water bikarikwa carbon dioxide bikarikwa whatever ngokora biremeremo lakini not hanging them there nawanye bigo kore meremo abantu mbaro abamayete kokora tumia that is another point yeto ko yoka fire disaster preparedness again dokende ngeringa ntobugate emergency plans fire emergency plans in the institution say wherever even chinka even whatever the etc ntobugate fire exit points now a fire plan of the institution ngekie korokia now esa dimansina bade gorofa na bela dokenge gorofa nero which group should be evacuated first mbara ibata kire ko debi kubasoke fast na hende kaiba ko sokera anye neji school ma dento bwa dem na wono kakamega primary school ya katwade 3000 pupils one day omwana oyomo I don't know nki arengeretie akamanya kokosa abana bande barenge 3rd floor the fire exit ndanyiroke ngakie plan igero sirie ya moyoka yani nga ababegete nga abana mbago na soka soka ujana ogara ba soka ujani ndomanya bono the stairs of going out only one ekero mwano you are cause tie mayhem abana bagaza kukimbilia that route lakini konyora mbana kokore drill yokomanya when there is this problem tali mwezi beke line number 2 don't think of flying over nyomba ga jaga jirega chichoma chiro konyo chibekire chiba chi flow raliga sabana baso guru glass badi risiko abana kusaba ndabana ne batagere bote bunga gi bodero ko beire tali to go fly go jarisiko no yoto tubande go tuware ngendo go kunga a fire escape ladder to bikwana badanye chinza chiko toka fire escape ladder to ma go de ngendo gento bwendo ko koranga I'm very happy you didn't just right but you showed the arrow kabisa no ma de ngambara oroba de bunga bwati njira yimutame and is deaf they would again lakini karo jeri giri na karo kiwe arrow so there should be directional indicators numero ya ga rwa nyaro ndita yore ledi ko badenge to ko kumnyogocha so directional indicators again to get very important never go back as a nyombe ko anye waika we escape obe mwanona obe certificate chane obe camera yane once out remain out until it is declared inside is safe
lakini mwana bando akino tiko mwana bana ngakio kumutiga gake kibono gutiko mwana ngakio gutiga certificate ya wasa amere paka doctorate ngakio gutiga lakini that is one of the principles etakeire tumanyanga one's out remain out okay gendo kende nga umuriro nyekwale ngesiko gari mana bora beke ubi ubi tiena koia na beko na koyere yoka lakini manyanga ebira embeo dere gocha ina koyuterera you never leave fire unattended even no you jikoni even no you arali even no yoki even whatever no muriro gochire don't panic a point is very important akero gotama no bonete kingo boko ngwa beire gotama tole gochia unogo soka sieko muranguli unogo soka sieko muranguli unogo soka sieko muranguli I am assuming therefore I'm assuming you alone okay that is the assumption but the last person should ensure na mwaso kurwe rumweria that door is closed such the jono muriro yorenga to genda to the other rooms no chiororo to gochia omonge ndo chebire bitu byatonyoreke gima na kolera be mono nkwane endo kyo mwaerio kere tu igure ngomuriro chire muriro chire na beko ba etogote bunga don't panic lakini onya asayo omuntu rororo or disabled as much as you rojenga na njenda to konyo bogima bwane konyo mundori is one of the principles ekere obokongwa chire karaba konya abuba gotaki kwenya onye bale asayo okay elinde bana baroba konyeke egento kende kare ya chire go bono pull the fire extinguisher system so that direct that nozzle or that whatever to where the fire is and the fire is never fought from up here and you so walk away fight it from the source point that oxygen of carbon dioxide water etc to the source the aim no kuruhusie pila yemo epira dote bwa oxygen chinko ose liberera rivia ikogendera koleto muriro rio na isengejo echinsa ni mwarenge koroba ne koroba iyo ne bwate lift to so lifting ya bwate stairs ora kwere no toke na ende system na bwana wale yangire ayogwere mali lift ayebieka igo never take a lift follow stairs okay no kaje tenga chinsa chite sauti chire kagima ya chire goja lakini ndo kenda tengwa na kyo malio muro no buma dora ka no chonyore chinsa so kere lakini ndo keturi kunyara onye kole trapped inside the room the yega tamba ke bariri igole dirisha ke hangi ororo asa bantu lako cha go fight the fire bago cha bako nyore ke tamba ke likere hangi down inside there abako mundu rari room okay mbamanya ke bara go tori kurwo na isa tutakore ewende to bia maybe we shall start again from there next meeting but I want to appreciate asante sana so wikira na studio na boigo goto semia amange ni metinga amangana lengete mibasokano iyo muriro nigabata mangana amange kolinde ntochitoli gichinga kichinde elinde tabeto gosanga so bwamo mbiemo sana na aftario nyango yo bagakubati murube koltinsemo chicha Nairobi no murugio ya Rose Michemo Fred Moga korwa asensemelia nyakenyo misa secondary Ben Andrew korwa chinsemo chicha Nairobi na boigo Ruth Nyabuto korwa chinsemo chicha Saudi Arabia boigo tariko mweba Alfred Oga boigo babere bakobwatia omurubiri gwense bwanchere kondo mwanchumuli nganchere tokolera omurubiri olegabo toskatonyegera segekeke kerebosio omurubiri gwesabali yobwanchere lyango choreri trene kerubo Frida nuliene kemna chibi channel yogiri agwekera sole asenchira ya bene nerenya nchama Abigail. Pleasure. Thank you, sister. Asante. God bless you. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama vile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Mbiyamana sana mwanchi muliye bitaseni kya Ndizi TV ne biro binene ndengo kwaliania asomoro video bwesabali yoboncherelia asili tukolerera turabe tukumirana no moncherelia yiga oyora chikutumanyia na gotosemia amange wetera oboncherelia bwa mwanchi mulingo kwaliani bene elinde tobeto gusanga so amo gochaka bonega goika omoelio abokanda gotobota sense mochiche mitandao asense ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital abiga sense ya YouTube wetera Ndizi TV News, asense moya website na botunya witra www.ndizitv.net Frida Kerubo tusange asobwamo tengiriri bageri gali bene kwaligania omonchire bwe litukulia rero atumanye na kiakoro kwa mbonchire likibuli yakora na ndinga yako bakorera igigasorgongo rogusi. Karibu sana. Mbiyamana sana. Aha, manyingo mwanchi mulielia na kiokoro kwa nchira samarita ngo ku Richard Ururu Dianga aigasuneka no ngokoro bonjeri wane biashara ba electrical shop. Aha kerkende nabo gotomanya eduke yago ga sense mo yasunika na kikorukwa asense mo yasunika iga eduka ne koruko Zak electrical shop opposite Nyatiba ajibu isunika wate bire eduke koruko Zak na ai wate bukuruko Richard nga ya marieta yago sana nira mama no manyete biashara koruko igora weko to are trademark ereta trukiale rende na yokora bonjerwa buya manyingo mwanchi mulielia oboncherelia bwiga bwa electricals ndi kwabo chagete oboncherelia bwiga kuna bo chagete na korero no mwaka mjo koro mwaka karatu kuna bongete ngai wa chakirete aige nyumba nandika iga no chakirete na are gokora magana electrical ni so meta electrical certificate na inde nara koro se meyo bogendi bwa para asoko genchirori matatu na koriroro ngaza nkarosa karoti yangira ne asega igega na somerete kai gore biashara bi akora tumanyingo Richard essence mo yago gwatebire ngwasomerete igore ya magana electricals akwara korero bonchereria essence mo ya matatu akora tumanyinga kamugana akuga keigo ndi gwacheto kanyora maegerio ekero wako lito gatwara ubumanyi nkikiagarite ndo gaso essence mo yo bonchereria bwa matatu kana college school form 4 na jointi nyaore polytechnic electrical engineer ngakora certificate ngakora mwaka 2005
tinaji kogendera yamana electrical field nga train no bontereba kana train no bontereba na buna akora matuka mange na gen titrera na gen bakanga ngaruoro ngaigore biasara biana byo ko maratu migori kisi na nimbwachi gari waro ko nga determination member sasa mo yakimisa rain sako kurobona na wate ngarwanga tiangenda back to aso bonjeri bwane we biashara bwa electrical na ni igorete mwaka 2018 akirikende egase ya electrical engineering negento wanchite ko rubwana gusegwa ko the form 4 gatebatiga ndiye ko siranko nyasubugima bwana kiroma ito kwa kore form 4 ko ri genjera wanke jwa konya kimaisha na nacho ni tio na ninde na ngo montereba gosi yo montereba mbole ke inkaso roreri ende linso ete malatu nkaruo nkagenda magana transport digitrera na ko likamba ni moja enterprise na korete kuri Mombasa kisi yasichiduka chabo ngana bakorete ni ndukorte ko roro nkaruo nga gore ariane nganya wekorera na ngakora ngaitiga risatu wono nkarosa ngaira na back karoti angi oreduka ngisaranze ngore ga electrical na korte na korete na kuruna igote duke ndo jenga ndiye ko ngira customer jane biango baira keldu ko ngonyora nganko ninde abonchereri mbia bore aha abantu abange konyora Richard bakona lire parangaye no montereba akero bono gwachituka igore duke yega gwachakire koni bintu bya electricals kero kende naki abantu bari gukwana mba igenete nga no baoneri ibintu bibuya mbege nete kogera nimbwato nimanyide bintu bya electrical na nimbwata abantu abange bakora na benge dukora igora bidiko ne magati ne sukari kero kende ngikegera to gachora sense meyiga yasuneka iga aceito iga suneka no aceito kogera kurwa duka ya no chumbu anza yatambe nande nona ojenga abantu baminto babo abanchari tiamba korere biasara ebi rende tunyara gonchira kelituko akero kende Richard manchimuri naganete ko manyanga chi customer chiago ngakigwa chinyorete akero kende korato manyinga akero ko igorto bonchiriro boiga ege kakinga na kikwa irete chi customer chikachaka gukonara ekegero ntometenga abonchiri abangira baba ko igoro bonchiria baberenga kibatanya konyara chi customer bakumoyo basika essence mo yago na kialinge ne nkong kobere nkonge most egero ko gore biashara bune biga kobere nkong njoko bunga gero ko gore biashara in 6 months ko onyare ko korora challenges kidogo lakini nende 6 months na beta gaiga challenge ya lengo lakini kulingana na ajibundi cyane cya lengo cyare goja antenya kanyora na watri jibundi cyane abanya biashara bandi bamanyire bono rujenga banalire na inde rigolingo bakorera nirigoli to ko gamba toiwana ndende ninyora ikomi isano ikomi 20 ndojenga bya dokora na barobo abete to aberto kate mwancho muri era igoro ya ebinto bya electricals umetina bako meetinga electricals ebimbinto kebi umetengo chabare batore confusion between electricals na electronics akerkende ritkolya rero kora to manyingo nga electricals imbinto kebi to kokwanera electrical nese mokero mondo ka agachire muchioye kwe kabe ko modero na ka ko modero gutakera akora piping bali masometa magana electrical anasia piping okora piping o chakora fitting no kugura okumba kikebo kikebo bune chiga 1.5 single tuwate 2.5 single tuwate 2.5 twin with that twin flat kogenda uchiabu kala kore fitting chiwa ya gusire kore fitting yonzi hiyo ndio electrical na electronics no ma electronics na magana ko dire ne chire dio ambia mana sana akirikindo bate abantu bangemba bwati obo manyigoro yebinte buna incho musubati ntaka kwagacha na agachire na akorire nintete ko korerwa installation timbu atibo manya 70 bigabya electricals kerekende kere customer yachire asense mo yago ngo mu advice yore nga ikeke bwanete ko bekuga gusino bwate chifundi cyagora abe gokomwa wando chikokorerwa installation ya senyumba yaye gokora installation chiro ko mayene abango ende field gokora quotation
kulingana na utagete mwawe ebe in standard okay na ende kenta kwa tibaga nimba chibundi cyane nabango batuma bakora bakote quotation guno ganeti na kote materials wache dugo kwagora na koreri oririgia kwana kwakore welding akerkende chi customer cha gonchiro roko nyara batete binto in bulk binte binge ngokorole deliveries okwan delivery in no ega uchitabaka rongo guchi kumalibaga ega gesero gesonso ngo delivery pipes and bulb even the wire cables kerkende ngomo gochi mwabwatirana nera so bonchiri obuiga bwawo bonchiri bwana ni mbata my brother nera kota mangana electrical mona no to kokonyana na mano guruza kari oboge orugo nondo chiri teri zakiri bari nyarira serirwe tekoru ekero koligeria abantu abangemba bwate no kugania aso gutwara ubumanya sense ya electrical engineering kerkende kwanyara abantu bataito baigerie gasiyiga imbaroro na wana barudi skuru wanakuja practical wanaenda field wanafundishwa kazi na wao baje koreki baje ko batabia na kore kazi hiyo ngo bakugukwanira nga asensemo yobonchiriria asensemo yobosombi nkwara korete ekero korenganie obonchiriri bobosombi no bonchiriri boigabwa electrical zina kiuko barengani ensemo yobosombi nebwate musukusiko monge na iga sende aga ndojenga igonde byamono kubwa para egiara para ni bwata magana mange abo kubunga liore duka iga konyoregene gyabere urasike duka uramyoga lakini bano kuna rwete oronga achaka na ari bani bwate modo ko manage my manager iga abunande ganje kora ngambi yande kubwa para atumanye ngebinte byokoni aseduke iga ngayoko birosikoro ebiga ngorusi Nairobi duwaje duka Nairobi unaone company ya Powermax tuwade card Gilbert tuwade Tronic tuwade Costlek na cousin na yo kwenda ko yeri odo kubika bakoretera ngobeka order ngobeka order bande deliver musigo nakiwa korete ugaikira chi company cha so mucho Nairobi ngobete ka connect with us machire Nairobi nimbata basani ba bere ba kolega sibo songali uno yo mukuru ku Mike Mstar ali bosongo izi no masani wana sana na rongete nabo angore jidukejo ngamanya na chikambani eji wiyakima ndetora bwatira gabtra soso mutimuko mkigo to manyenga ngakyo kara kwa manye binte bingo kara birhe gasi kiyagera ngmate binto nabo bigo tware default aigo manchi murigereria nigo togente gusanga ase omoroberi bwesabali obonchiri astogente gusanga no monchiri Richard Kurasense meiga yasunika oyo gendete gutumanya igoro yobokoreri bwaye ase chinseme chiga kurendete torasoso mutimuko mkigo toska tonyegera ngwere turasegekeke kerebosio elinde tobeto gusanga amange Ndizi TV obwansu bw'omugusi kurikira bono ayebuna omwagachi kwamanyira eduka okugenda kujya ebintu byonsi biri gukorera emirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakurichezi cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanibwa ne computer nabo igo kiri spray paints no chire babwate keyboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire.
boigo na bokugura chikatin rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Omogusi ine kwabiri gukuria skuru ngia asura abikira umwana gucingikero cingia cha masomo bono skuru ya Sister Mikaela Girls Secondary School yuko toka sebara ya Kisii Oyugis angena Cardinal Tunga High School Nosocho na lili chibuli yao niko babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo bire bicenu asibuko babwate nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aboro kiko bagosoma se skuru ye niko bali abacenu nabo igo babwate cimbo cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi bigoro ase otawwenga mwano takonyora seme cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megilidege science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi boigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore cisemi elyo asaserie asajiga ligaragiya ako mwana mazingira maya yogosomera niko boigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao Onyolinga aigabuigo niko bako kinyo mwano kebo Kristo asamange batari na kubakira esimi agirira muretu mwano anyora masomo aigoro Kima mwanche muliyebeta seni kia Ndizi TV na ndengo kwa ligani ya asentunda ya kabere chinga kitoka nitago sanga imiyo morobelio wesa baliyo wonchereria astoga nitago sanga no monchereria Richard kura sense mejiga ya sunika oyo kwa obonchereria wa electricals oyo ganda tago tumanya amange wetera obonchereria wa ekono mwanche mulina bako enda kutubuati asense mwachichi mitandao asense mwa ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabega asense meria YouTube wetera Ndizi TV News asense moya website na batumya gwitira www.ndizitv.net antia mwarigani eli ndia tobeto gusanga asobwa makonyera ntara so mutimo ko mukega Richard na ko bolinga nakyo okara kwa manye binte biga ngokora biriga sikega na bora akore oda kero kinde binte biga biate kenchira gari nakyo gocha goikaga kwa before tara oneri chi customer ngora bieterole gerwa bikira oda ya chire ngweterole ni oda sia gwa begete omusigo chiro bwensi damage segere chabere o tebe company kia na back bako ngao unaona magane birobo bya bere bitari bya okoira ni company yako ngao chiwa ege chire chimbe okoira ni company yako waengia akerkende kerobi ikire ekere company yago tumeire binte biga ogo chakwara bitesti kwa batebimbia bire byonsi gutokora bere na biro byegeka kwa manya gocha kubata ibada enga ya mbiro bya saligete kere byekire yo musigo ikiro delivered yo ogo cheki kwa manya musigo mbensi yore most ye binte bino ni baribu kere ni bulk turiko manya mbadai na ikire bagocha ogo te bino bamanyete nana bako bana bako receive akerkende kere customer ya chire kugora totebe for example buna chip bulb okora ba testeri bamenya kwenda na chirecho kero ba test yore aba retail lakini okwere ni bulk akwere bulk na nekere kya bere kema kwenda tuba problem bo mo chenjeri na bago kire de ndo mo chenjeri bora are regular customer akerkende igaiga sense mo ya sunika na be ko bwate duka ya electricals
ya mbarororo nono Emstar ore bo mucho bosongo na gasongo kana rororo na nintu bwate dance electrical naro yo minto torenere nere no tramonere igona bange tatebe bali gaso mucho sunika abago korubunchirire bwa electricals kirinde asensemo yago ndo singa competition ne enyinko bwate ngaki ukorite ni chi customer chiago ngaki ukochirite ni kurite ni customer chiane iri gorinko babonari ndiri akoiwane customer kubari sarure aha kero kende asensemo yago ngikerio gukora kero kende chi customer chaba attracted gocha kokora obonchire customer acherero mambieche osende isko gari atabedu keri azak nagorite binto nebyo nende korete chi customer chinde mayite biasara enchero oranya kure mwanya ko kwerewana inere kogera mayite customer dokocha umorame osomo tokonyere aiche mambi ya ineri goli mubegedria nafu anakuja tu ngonyorore ngachi customer nchiro kwabere gukonarana na chiro cyo babere bawo kugulie bintu ni chi customer cyago cyabotambe kwanyara nga engakinero ro baba bataitiganda ire bintu ninche ngoretere chibesa akirikindi kwabere ko gutwara a challenge ase kwa ire chi customer cyago bintu rideni kwanyore challenge yo gusangirira rideni ri challenge yo nchiroro no wana mandeni nabo monta gocho muyega mwaka manere wa mwe bintu ira ta kunira chibesa ho mwe linga deni no nyo deni wana na ba koletera abata koletera Mungu pia tambariki lakini abange bali manyete tingo kwanta nye tingo manyete ngo kwa kera ngo maile yo regular customer na no montomia akirikende ni ndoche fridge gaiga tie dio ze customer go chakwara mwe soda kwanza rakenderera fridge ekero customer mukiro musigo romonge in bulk kago nyetemo bangiro musigo na bakona kunywa maji na bakona kunywa soda tekebero gombiro ara wisaranza musigo bangu bya ngora te musigo no royo mu customer no thank you konyora ngatis nero go kirenga na chi asete konyora ka soda ande nko ninde ono undara kabere wangoni na wangu customer yane wa appreciate chi customer yao nimeteo musimo yegano ne festive season atimeti gosino bwate chi ho fase chi customer chago mate chi customer nchiro roba bere wa kubwate sio bonchireri omwako yego mugima timeti nkikerio babangereta se musimo yega bwe Christmas kile kakimune yo musimu chi customer jana nchiro no chibundi cyane ngo ba to ba turi Christmas okay nejikarena ngo ba ngora ba turi kiroro ngo ba turi neji dust coat akerekende ngo chiro gwakora F4 lap ye chi customer chago mbaroro maitenga ngakigete nko yibari ebinto all of a sudden baenda barakira ngo chiro kwara abafuatirira kwara amanyanga kibagenderete kera tuwate delivery na rento wate invoice ngo tratore twaro no mako jikwara twaro nga madini jalesko na kido china banjiro to abagresimi ende akadeni kario ko atolete na baiga chibundi cyane customers imbare bali ba goja regularly na ngo nganyara bega chitaga chaiga agachaiga na ero ngonyoro ngatista ngonyoro ngo kumurangirinde na matenga asante sana kwa kazi umefanya na wewe aso mwako yega na appreciate akirikende ngakigo chikoira e customer response kera ya yiri ebintu kurugaiga ngo chero gwataka kumanya ebintu ebire tenga kibya beta sensemo yago gosenyo gwatumire fundi yakorere installation ngo chero gwakere customer over satisfied nega serie fundi yakorere kere fundi achiri akorera asi akorire ngomo atore ango mutenyina tomo bolinga ke enyo erecto kwambiere biyagende ke gosumbwa anyake go musumbwa na botoka ntwaro nga makosa akorere nga yaberete to rectify yo makosa lakini abali twara akorere mbana go complain nara scenario ko nyora se montaje ta akorera sakasali ngora twaro osi ababiya akerende kwabere ko kwandira ngano bwate chifundi cyago timeti gusina kwabere go kubaigeri gasiyega ya amo bebe igerete bagacha eduka yane tukaba basani tukabwatera nabona sensemo yago mbaroro kwabere go kwegeri kwegeri no my brother jana mwire school jana mwire school akasoma akaregera ananya sana makonya na nyorege barua Kenya Power ndia mana sana kirikinde buna bonche
obonchurira bonde bwensi obonchurira mbo bwate chi challenges timeti ya sensemo yago challenge kikwabere gokorera so obonchurira oiga challenge yagase bwenchurira oiga challenge rena mono na madeni lakini challenge magati kwa shida geko gagente geko expire go challenge teyo una bomu ya bogo tware duka ya electricals actually kero koligereria amatukabo sio maroroki ali obwate nimbado kwegena geko gare biasere byankonyire na binde byose nara kore byarankonyire byankonyire unabono seitonga incho monene mbari bakumbwati na basomiri banyore kiro munde parokia ndoje nga muchio inkase ito mbiere ateme koragana nga bontera so bonchire no bwega boko rwanira akarikende binayo koreta mangana electrical engineering no kanitinga matukabo sio ochiko igora maybe no na soko someri abantu igora electrical engineering kwa bwaterana nechifundi yani utware kampuni enene no batamarurayo ni batamarura sana magana manene mono gyako gara ninche ntagete nyore skuru ose abana bari batayiko nyara niche ko bwatsi mbairone ko ya electrical polytechnic banyara basoma atimete sensemo yago ngochere kwa advice customer chao ngo ba advice ni mono ke ba ko genda ko rega si mondo ba makore na waminifu mbanya ko energy monta ko rumonde gasi ya uyego na ya ko market ase gasi ya ngo nyororo bokongu sana asogo trust chifundi atimete ya okubwatirana ni chifundi mwabere muko bwaterana timetinga kingi kelikuwa bere ko gokora mwabere mugo twara okwegena na kuri oratume fundi asigeta enda akore gasi na ndote bwe gasi ni safi yakora na bono chikasta mongo tazie tabu adi mondo gokora instruction na ta kora instruction na bangura angire fundi cyane bali manyende barabaya na batuma bana bakore gasi nande ke bakore gasi client bagonte binga muri watumete na kora gasi ngia apana tetenko eri bageri gali abeno tumike kamereri o ariganio mwanchi umurigereria gocha sedukeiga omate ibinto koni na ndo mwarigani kegima obeko komoneli ibinto bia na ibiri goli equality rengia umuralia abaraliani aba bari bandi bandoje bono rero ngo barigani baiche ko gore ibintu bya electrical irinde bachokora wiring cyamba cyabo ntubwari kibundi ntubwati bundi inchuo ire bundi akore quotation akore gas nimbatenga nimayedi nimbate maninga oyo ndakwe konyaba yangu na akore gas irengia nebintu tokoni ndirikoni uliribe ni ulitukuigwana oenda akore gas na nebintu bire quality ngia chikebo chingia fitting chingia pipe chingia chira akore gas ambie mwana sana so sangana inte mie mwana sana mwanchi muri Betaseni Kyandizi TV kwa bere ko sangana inte asomoroberega bwesa baliyo bonchire ko toka chagetego ikabone gato ikiromo elio no gosemera kwa nona kwa bere kuimanya amange gwetiro bonchire boli tukulia rero na ndino chikwimukiga tambukiro naboigo gotarera asedukeiga elinde kwenyorera ebinto bire bya kigima uno mwanchi muri gwikira bono to gwikira mwele bumoroberi boli tukulia rero tumira ne weekend ase turabe to sangana umonchire lione eri tare ya Frida Kerubo enda kutubata sense mwa chichi mitandao sense ya Facebook gwetira Ndizi TV News Digital abega sense ya YouTube gwetira Ndizi TV News asense ya website na wotu gwetira www.ndizitv.net Ndizi TV.